Seda jõuluõhtut mäletan selgesti veel tänagi. Jõulutoimetustega saadi valmis juba lõunapaigu. Toad olid puhtaks küüritud, ukse ette asetatud kuuse oksad. Valge lina oli laual ja lõhnav kuusk keset tuba. Muidu nii külm ja sünge rehetuba õhkus kodust soojust. Aga sahvrist ja vöörusest hajusid jõululõhnad, sest sääl seisid laotsil reas pruunid sepikud ja suures vannis vorstirõngad. Hämariku tulles oli jõulurahu laskund üle kogu küla. Kõik oli jäänud vaikseks ja viibis pühalikus ootuses. Suur kask kambri otsas oli üleni härmas ja vaikis kogu aja pühalikult. Hoopis isemoodi sätendas väljadel ja nõmmedel lumi ning tõusis üles suits naabrimajade korstnatest. Taevas oli laskund madalale kauge metsaviiru kohale. Siis rakendas isa vana ruuna saani ette ja sõitis emaga õuest välja, kirikusse, aisakella helinal. Istusin akna all ja vaatasin, kuidas ta aega mööda kaugenes ja siis nagu kokku sulas kauge metsamüüriga. Ta oli vist ammu jõudnud sinna metsaviiru taha, kuid kellahelin kõlas veel kaua õhus, küla kohal, lumiste põldude ja nõmmede kohal. Oli nii hää istuda akna all ja tunda, kuidas imeline rahu ja õnn voolas hinge. Südamel oli kitsas rõõmu pärast. Oleks tahtnud ühte sulada kogu selle pühaliku vaikusega, kella helinaga õhus, lume sädelemisega ja kauge metsaviiruga. Siis süütas vanaema laual jõuluküünla, mille oli ise kastnud külmal määrigu päeval. Pani ette vaskraamidega prillid ja hakkas lugema kõlava häälega jõuluevangeeliumi. Istusin ta kõrvale soe müüri ääre. Ei ma kuulnud ta lugemist, ega mõistnudki, küll aga tundsin. Lugemise lõpetanud, vaatas ta mulle otsa sära silmil. Toetasin oma pää vanaema õla najale ja tundsin äkki, et vanaema on hää. Paitasin ta krobelist kätt ja ütlesin, kui hää sa ikka oled, isa ja ema on ka hääd. Ja vaata, kuidas küünal särab, kuidas tuba on rõõmu täis, nagu küünal saadaks välja seda rõõmu. Vanaema vaatas mulle otsa rõõm silmis ja vastas, ega see rõõm tule mujalt kui meie eneste südametest. Jõuluküünla sära kutsub ta ainult välja. Sa oled vist hää laps olnud, ega ole saatnud tagasi jõululast. Seepärast on nüüd tuba rõõmu täis. Kuidas saab jõululast vastu võtta või tagasi saata, küsisin mina. Vanaema pani siis käe mulle pää peale ja hakkas jutustama pikka ja venivalt. Sellest on nüüd kaua aega tagasi, kui elas suure tee ääres jõukas talus üksik mees, kes saatis tagasi jõululapse. Seepärast kaotas ta rõõmu ja tema laual ei särand jõuluküünal. Kui ta oli veel poisike ja hää, oli ema talle kinkind ühel jõuluõhtul imeküünla, mis jõuluõhtul ise enesest lõi põlema heleda leegiga. Kuid ta pidi põlema ainult siis, kui poja südames oli häädust ja ta tagasi polnud saatnud jõululast. Nii pea kui poeg kaotab südame hääduse ja tagasi juhtub saatma jõululapse, ei hakka küünal enam põlema, ja kaob jõulurõõm. Salalaekas hoidis poeg küünalt, tegi aasta otsa tööd, ei saatnud tagasi ühtki teekäijät ega abipalujat, sest ei võinud teada,
kes neist on jõululaps. Igal jõuluõhtul tõi ta välja küünla ja kui see heledasti põles, oli tuba rõõmu täis. Seda jätkus kogu aastaks, sest ta teadis, et ta südames on häädust ja ta polnud saatnud tagasi jõululast. Nii möödusid aastad, taluvarandus kasvis, pere tegi rõõmuga tööd, aga igal jõuluõhtul säras laual imeküünal, mis toa täitis rõõmuga kogu aastaks. Pikka mööda mees harjus õnnega, ega teadnud arvata, et kõik võib olla ka teisiti. Ei ta püüdnudki enam olla hää, sageli unustas koguni imeküünla. Ühel jõulueelsel nädalal kõndis ta tusaselt metsas, sest jänesed olid koorind palju noori puid ja teind talle kahju. Torm oli murdnud puilt palju oksi, kehv lesknaine korjas tuule murtud raagukotti, et viia koju lastele jõulusoojaks. Pahaselt kiskus meestalt koti käest, puistas raod maha ja ajas naise koju. Vaevalt oli ta selle teinud, kui tundis, et ilm oli läinud palju külmemaks. Paksud mustad pilved hakkasid kihutama taeva all ja tuul hakkas kaeblikult uluma. Metsa all ja eemal talukohalgi oli läinud palju pimedamaks, ehk küll päev ei olnud palju üle lõuna. Jõuluõhtul tõi ta välja imeküünla ja nägi kohkudes, et see ei põle enam. Ta oli kaotanud hääduse ja tagasi saatnud jõululapse. Tuba jäi jõuluks rõõmust tühjaks ja kogu aasta valitses talus, põldudel ja niitudel raske vaikus. Pere ei teinud enam lauldes tööd. Hakati koguni peremeest kartma ja lahkuti talust. Hirmuga märkas mees, et kõik muutuvad tema vastu kurjaks ja umbusklikuks. Lesknaine ei tulnud enam tema tee ääre lehma söötma ega käinud tema metsast raagu korjamas. Ehk ta seda nüüd küll oleks lubanud. Isegi lapsed ei tulnud tema niitudele lilli noppima. Põgenesid kohe, kui teda juba kaugelt nägid. Ta püüdis nüüdki anda oma küllusest teistele, kuid keski ei tulnud temalt midagi saama. Isegi teekäija läks juua paluma naabritalust. Kui tulid uued jõulud, oli mees täis hirmu ja vihane. Kõik jõulutalitused ja valmistused äpardusid ta käes. Ka perel ei olnud tahtmist midagi teha. Talutoad seisid pimedad ja õudsed. Suurtele akendele olid nagu imevarjud ette tulnud, mis ei lasknud läbi valgust ega rõõmu. Kuigi mees püüdis olla lahke, ei usaldanud keskida naeratust ega vastand sellele. Jõululaupäeval oli mees toond poest palju küünlaid ja tahtis need kõik süüdata, et ometi saada valgust tubadesse. Oli lasknud panna ahjud puid täis ja tahtis kütta kõik toad soojaks. Siis võttis kirve ja läks metsast ise tooma jõulukuuske. Aga kui ta metsaservalt tagasi vaatas, siis nägi, kuidas naabritalu aknaid kuldas loojenev päike. Tema talukohal aga lasus tume vari. Kadus tema hommikune lahkus ja rõõmsam meel, tuli asemele kadedus ja viha. Kui ta siis oma metsas nägi võõrast poisikest, kes tahtis raiuda väikest kuusekest, kiskus ta poisil kirve käest ja kihutas minema. Endale aga võttis suure kuuse ja pani selle aegsasti peretuppa. Hakkas ise küünlaid säädma kuuse külge ja andis teenijale käsu ahjus puud süüdata, et saaks soojust ja valgust majja.
Varssi tuli aga teeniä ja teattas, et puut ei võtvat tuld. Ja nüüd syntis ime. Ükski küünal kuuse küljes ei võtnud ka tuld. Ime küünalt ei usaldanud mees välja tuuagi. Järgmisel jõulul põgenes pere aegsasti talust. Keski ei usaldanud jääda. Ainult vana peremees üksi oli kodus. Puud olid jällegi ahjus, aga ei põlend. Suur jõulukuusk seisis keset tuba täis kalleid küünlaid, kuid neil ei olnud leeki. Kustunult seisis keset lauda vana imeküünal. Kasukas seljas ja kindad käes seisis peremees akna all ja vaatas välja. Kuski kaugemal, sääl metsa taga, naabrite juures näis olevat imeline rahu ja rõõm. Siin aga ulus tuul korstnas ja tuisk mattis õue. Taeva servale ilmusid tähed, tema talu kohal rippus aga must pilv. Isegi tähtede sära näis kustuvat enne, kui jõudis sinna. Hirm hakkas külmas ja pimedas toas. Ta läks välja, istus ukse kõrvale pingile. On ju üks kõik, kus sa oled. Toas on sama külm kui väljaski. Sääl näeb mees äkki mööda umpset teed poisikese sammuvat. Ta näib külmast värisevat ja väsimusest vaaruvat umpsel teel. Tuleb talu õue, jääb mehe ette seisma ja ütleb. Külm on, kas saaks teil soojendada? Soojendada? Mehel on kibe vastus keelel. Kuidas saab ta sooja anda, kui seda omalgi ei ole? Toas on sama külm kui väljaski. Hei, mingu aga poisike edesi. Nende inimeste juure, keda Jumal ei kiusa jõuluõhtul. Kuid poisike ei liigu paigast. Ta võib väsimusest iga silmapilk langeda maha. Ja nüüd alles märkab mees, et poisil polegi kindaid. Olgu, lähme tuppa. On ehk tuule varjugi. Võtab võõral poisikesel käest kinni ja viib ta tuppa. Sooja tahad? Ei ole mul omalgi sooja. Istun isegi külmas toas, üksi ja maha jäetud. Tahab poissi talutada ahju juure, kuid siis tuleb meele, et see on külm ja puud ei hakka seal põlema. Aga poisike väriseb veel rohkem kui enne ja käed on külmad nagu jää. Nüüd võtab vana peremees poisi mõlemad käed pihku ja hakkab nendele õhkama hingesoojust. Ehk saad seda viisi sooja. Niipea, kui mehe hingeõhk puudutas poisikese käsi, hakkas laua kohal särama rõõmus leek. Imeküünal oli läinud põlema. Ja ahjus lõid puud rõõmsasti põlema ise endast. Jõuluküünalde külge kuuse otsas ilmusid säravad leegid. Tuba läks korraga soojaks, täis valgust ja rõõmu. Tuul vaikis, talu kohalt lahkus must pilv. Heledad tähed lõid loitma üle kogu taeva. Mees tundis, et rõõm on tulnud tagasi, sest ta oli jälle võtnud vastu jõululapse. Jah, seda jõuluõhtut mäletan selgesti veel tänagi. Kui vanaema jutu lõpetas, vaatasin aknast välja. Taevas oli tulnud tähti täis. Isa sõitis kella helinal õue.